Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairunsa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya, zedún báiyain de koumor hédmot gorór. Allah tabaraka wa taala onoráre zeddin foijjonto hók rait no fai, zeddin foijjonto mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Ziíne opozit gorér, dinor opozit, koumor opozit gorér, ítarare Allah taala hálak gorouk. Diyan dua goríba beggúne. Tóile báiyain, añárattún ehón ki gorá forer? Añára to bout gorí félaiyi. Koumor opozit, dinor opozit beci goijjí. Allar naformani, hétolla ek ek zonor, hók zonor duara, kessú maincór naformanor duara, naformanir duara fura koume duk faidde no. Añára tabbere bonno gorí, dalalore bonno gorí, eé? Gulami fosón gorér de ín bonno gorí. Étolla añárattún ziín usulor uore soler manúic ínottú duk faa foredde. Muúntu e manúic ínore onorattún muúmikká moddonozor raká foribó. Zodi koumor opozit, dinor opozit gorédde óile manúic íbare koum buli hotá no hoiba. Tuáñr mar fetor bútottu uggúa mone gorí. Kiyólla Bormar hókumote beci beci deri lóti báfiyóre dec bidece ziín niki 28 zoinna gurup gorá, iín beggún hí Bormar hókumote thiañ diyóre de feçaiyé de. Kiyólla Arkanor mazé de ekká jenosaid goijjé, goríbo. Toi jenosaid goríbo de híyanore defa goríbolla, jenosaid no hoibolla, e 28 zoinna gurup zibá niki banai diye Bormar hókumote, 28 zoinna gurupor bútore honnúa honnúa asé beggún zano onora. Iín beggún óilde koumor ducmon ókkol, iín naforman ókkol. Iíne añáráre ebbere dessára banaibólla buliyóre Bormikká nilil diye. Toi mor báiyain, Allaye duniya yián saladde Allaye. Hono bondaye no. Allar hókum mutabek soledde. Tóile duniya yián ma añárar kessú nái. Añáráre hók dinne iye aiyí, tuñí zeddúr cói faro héddún foicá gorí der, fuain suain der, eé, doulot der, óin der, eén der, raza banai der, bout dhíla gorédde no niya. Yían Allaye tuáñr kolofore saát duwa. Tuñí hoddúror manúic, kessúre elóm diye, elóm diyóre sar, fuain suain no diyó sar, fuain suain diyó sar, doulot diyó sar, doulot no diyó sar, iín beggún Allaye tuáñr kolof fanore saát de. Kessú no sai, iín duniyai hono, iín tu hono, tuñí kessú loi zai no faribá. Hówa fottú ziban. Háliya óde de nizor jisimman loi, ruugan loi zoi foribó de. Duniyai ma háiya baráiya de yián loi zoi foribó de. Onora sókare só, zedún dinor hélaf ham gorér, manúic inor izzot asé? Añárar koumor bútore dóro. Izzot asé? Izzot nái. Kessú beci opozit gorédde manúic ín Allaye logiyé goi. Te hétolla mor báiyain ókkol, tuáñra Allaré sino. Elóm fori Allaré sine de. Elóm fori zodi duniyar uzu giyó de óile tuñí cóitan boni giyó goi, tuáñr izzot no táibo, tuáñr elómor izzot no táibo, elómor kodor no táibo. Yián tu añárar maiyafua uggúa Kanadattú aiccé de, íbaye intarviu diyé de, añí rifuzittú ze fuain manúic niki aiccé, añárar koum elómdar no, híinore seka bren gorí dibolla buli óre añí de asé Kanadattú aiccé de. Héen hoiyóre ziya alfasán fúinnom ar lamba ukká no fúnom. Maiyafua íba dindar maiyafua, imani maiyafua de yián buzí faijjí. Tóile yiántun háliya ziyán niki hotá tullíya, hé maiyafua íbar hotágunore agagura báfi só sai. Hín hontú neile, imanottú neile de jozba. Beimanottú honodin no neilibó. Etolla izzot kodor, izzot de hone Allaye, beizzuti gore hone Allaye. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Yiánor uore iman ana foribo. Tuñí foicá loi izzot no faiba, elóm loi izzot no faiba. Tuñí foicá loi, elóm loi, hár ciz loi, ar zodi duniyar mazé Allaye diyé de ciz hín loi zodi, saman hín loi zodi Tuñí Allaré sinodde óile toi tuñí izzot faiba de, ar no izzot no faiba. Yián sobse foila kéyal gora foribo. Hé hotálla báiyain, añára honikólla hásarot gorí hotá hoiddé no. Onorá dinottú lori giyói de. Koumoré duha di di bisi, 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 eddúr aiccó diya. Hétolla onoráre yián hotá hoiddé. Tuáñra koumor ham no goijjó. Koum buli hoi nam diyoró dinor hélaf, koumor hélaf hotá no hoiyó. Din mozin sola foribó. Kafere tuáñrare, musolmanoré zodi boddini solodde óile tuáñrare fosón no goré. Tui tor dinoré báñgi félais, añár dinoré mazé aiyóre tui añár dinoré hóraf goribi, añár koumoré hóraf goribi. Nizor gujjar uore zodi, asasor uore zodi, tuñí dinor uore zodi borkarar óiye de óile honó ki besi gorí no faribo. Yián kéyal rakíba. Duniyait zodi tuáñra besi goittó só, wallahil azim honó ki gorí no faribo. Tuáñra zodi Allah razi táke de óile. Hétolla hodún hodún mamela no dehó. Ibár babote arekkán monot uçóra. Añárar Muhiuddin Bodda zibá niki accíl, manúic ibá sáda accíl. Háli iman mozbut no. Híbar nam di diyoró besa kina, ARSAr nam di diyoró besa kina gorí háiye de manúic bicí asé. Ki nai onoráre no hoir. Din Muhiuddin supporter asé ítarari. Tóile hín zori giyói ya. Híba iye Muhiuddine de asé ki nam hoó, maiyafua ibáre, Anuar Jar Magiri zibá niki asé ya, ibá tari goijjíl de asé. Kiyólla? Maiyafua ibá tabbe de híyan, dalal de híyan, koum hóraf goríbo de híyan, híyanor dolil híyan. Kiyá mumkin aner ibár foicá diyé, mumkin yáto de asé honó ekkán goijjé, moza háwaiye. Hédin loti híba tobah. Híbare maincé beizzuti gorér, beizzuti gorér, bek gorér, duniyaittú uda cúru ói giyói. Háliya moille dua fúta no goríbo koume. Hétolla nafak maincóre onorá support no goríba. Zin dinor uore asé, ítarare support goríba. Dinor uore nai de ítarare support no goríba. Borma loiyóre onoráttu lorai gorá no foribó. Mog loiyóre lorai gorá no foribó. E Rohingyar dalal zin niki asé, genocide or mazé honnúa honnúa córik accíl, Bormar de Mogor fúañti, ínoré onorá sabut goró. Mogó de aibó goi, Bormaye de aibó goi. Rohingya hoó de íba Arkanor thairangsa, Bormar thairangsa no, añáráttu Borma no lager. Bormaye zeén goríbo gorók goi. Añáráre zendilla hátiyar loiyóre maijjé, hátiyar loiyóre hókumot goijjé, zulum goijjé, ín kiyór duara faijjé de? Rohingyar dalalor duara. E dalal únoré hótom goríbolla kucíc goró onorá. Allah e fitina no sa. Allah pak, zomin pak, faní pak. Zedún mamalat macarat asé, Allaye honniya gorí goríbo de híyan Allaye dehá diyé. Hé torika loi híyan loi tákot dóile, pak gorí solot dóile, Allar hókum mutabek soli solot dóile, tuáñre honíkka kessú gorí no faribó. Tóile añára nafak maincóre sáñt di diyóre, añára aijja zulum, eddúr zulum foijjí diya. Hétolla muntún ar de asé hóraf manúic honnúa, gom manúic honnúa, ínoré saik goró, onoráttu lorai gorá no foribó. Bormar loi lorai gorá no foribó, Mogor loi lorai gorá no foribó. Onorá mozbut ó, dinottú dine mozbut óiba de. Lorai gorá no foilleyó dinottú dine mozbut óibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.